It's for YouTube channel here. Kodi mudzipasa chakudya? Wafunsa mokwiya Joseph Nkasa. Anthu mdziko muno anali wodabwa nkhalakale pa nyimbo mdziko muno, phungu Joseph Nkasa, akuoneka ku msonkhano ukulu wa chipani cha Malawi Congress Party, MCP, kumene amayimba nyimbo yake yatsopano ya ndale imene wapikira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha MCP. Kamba ka ichi, anthu ena mdziko muno amamunena kuti samva ndipo walakwitsa poyimba nyimbo yotamanda chipanichi. Komatu atafunsidwa za nkhaniyi, woyimbayo anati sangasiye kuyimbira anthu andale popeza ali ndi banja komanso ana amene ayenera kuwatsamalira powapatsa zofuna zawo, ndipo ngati sayimbira anthu andalewo, apeza bwanji ndalama zosamalira banja lake? "Kodi mudzinipatsa chakudya?" anafunsa motero Joseph Nkasa. Izi zikudza kumachita kuti pafupifupi zaka 3 zapitazo, Nkasa, kudzera pa pulogalamu ina ya Cruise 5 pa Zodiak, anauza mtundu wa Malawi kuti wasiya kuyimbira nyimbo anthu andale popeza akapambana amamutaya ngati chinthu chopanda ntchito. Kudzera pa pulogalamuyo, Nkasa anatinso ali ndi zipsera ku nkhope kwake zimene zinadza kamba kuyika chidwi chake ku ndale za dziko lino, ndipo anaphunzira kuti anthu andale sayamika. Pa ichi, woyimbayo anatsindika kunena kuti sadzayimbiranso ndi kupekanso nyimbo zokhuza ndale mdziko muno. Iyeyo anatinso mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Bakili Muluzi anamulonjezapo kuti amugulira galimoto zimene sizinachitike. Lachisanu lapitali, atakaonekera ku msonkhano ukulu wa chipani cha Malawi Congress Party, MCP, anthu anali odabwa, ndipo atafunsidwa cholinga chake chenicheni, Nkasa anati iyeyo ndi katswiri woyimba nyimbo ndipo amadyera luso lake. Pa ichi, akuti ngati wina wabwera kudzamupempha kuti amuyimbire nyimbo ndipo wamulonjeza kumulipira ndalama zokwanira, iyeyo adzachita machawi ndi kupanga zimenezi poti walipidwa. Nkasa anadabwa ndi anthu amene akumunena kuti akuyikira kumbuyo boma la Achakwera. Iyeyo amafunsa anthu akuti kodi amugulira chakudya cha kubanja lake? Iyeyotu akuti apitilira kugwira ntchito limodzi ndi chipani cha MCP kufika pamene chipanicho chingafunire. Iye anatinso anakhululukira kale andale onse amene anangomugwiritsa ntchito m'mbuyomo, ndipo sagwiritsanso ntchito mkwiyo wake wakale kuti adzikana kugwira ntchito ndi ena amene akufuna ntchito zake. Joseph Nkasa anakana kuti walowa chipani cha MCP ponena kuti sachita za ndale. Pa ichi, Nkasa anasindika kunena kuti m'mbuyomu wagwira ntchito ndi zipani zambiri kuphatikizapo andale, koma palibe wandale amene angabwere pagulu ndi kudzanena kuti iyeyu ndi membala wa chipanicho. Iyeyo akuti ndi waluso amene akupezera chakudya chake kudzera mu luso lake lachibadwidwe loyimba. Joseph Nkasa anaonjezanso kunena kuti pakadali pano zikuwavuta ngati oyimba akale kuti adzitolere popeza oyimba atsopano atenga malo, ndipo iyeyo akuyesera kuchita chothekera kuti adzipeza zosowa kudzera mu luso lake la mayimbidwe. Ku nkhani zopeka nyimbo zaluntha, zothyakuka ndi za nzeru, Joseph Nkasa ali patsogolo mdziko muno kuyambira pamene anadziwika ndi chimbale chake chachitatu chotchedwa Wayenda Wapenga mu chaka cha 2001. Nkasa wakhala akutulutsa zimbale zapamwamba kufikira mu chaka cha 2004, pamene anatulutsa chimbale china chatigwirane manja chimene munali nyimbo zodzetsa umodzi, kutengera kuti dziko lino mu nthawiyo kunali masankho. Mu chaka chomwecho, Nkasa anadziwika kuti anali woyimba mwaochepa amene anagulitsa chimbale chakechi ndalama zokwana 1 million kwacha. Inde, 1 million kwacha nthawi imeneyo inali ndalama yambiri. Nkasa wayimbapo nyimbo zopembedza andale monga Mose wa Lero, imene imapembedza a Bingu wa Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, DPP, ndi Amayi, imene imapembedza amayi Joyce Banda ndi chipani chawo cha People's Party, komanso Yoswa, imene imakamba zabwino za a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Apa tsopano ndi pamene woyimba nyimbo yotchedwa Chakwera Delivery, imene ikutamanda chipani cha MCP ndi mtsogoleri wake a Lazarus Chakwera. Ngakhale apolisi mdziko muno amamudziwa bwino, popeza iyeyo anawayimbira ndi kuwanenera zimene sakanatha kunena pawokha, popeza iwowa apolisiwa kuti abwere pagulu ndi kunena mavuto awo kumaoneka kuti ndikuwukira boma. Nyimboyi ndi ija imatchedwa kuti Anenere, imene inalongosolamo za mavuto amene apolisi mdziko muno ali nawo, ndipo Nkasa amapempha boma kuti lidziwasamalira powakwezera malipiro awo apamwezi, kuwamangira nyumba zabwino, komanso adziwapasa ma allowance abwino akamagwira ntchito yawo yotopesa imene amagwira mdziko muno, monga kudikirira mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino kuti ziduse m'misewu ya dziko lino. Iyeyu sanasiyire pompa, koma kutchula dzina la mkulu wakale wa polisi Alexton Kachama kuti achitepo kanthu pa zokhumba za apolisiwa. Ngakhale katswiriyu amadziwika ndi nyimbo zina zomenyera ufulu wa anthu, komatu ndale ndiye zinamudya kwambiri, ndipo yekha anatinso sanapindule nazo. Izi anayankhula kudzera mu programu ya Cruise 5 imene imaulutsidwa mpakanema wa Zodiac mu chaka cha 2021. Iyeyo anati ataona kuti mtsogoleri wakale Dr. Bakili Muluzi sakumupatsa galimoto imene analonjezedwa kuti amugulira, Nkasa anapeka nyimbo yotchedwa Anamva. Izi nkuti Amuluzi atayankhula pa msonkhano kuti amakonda nyimbo zoyimbidwa ndi Nkasa. Mu programu ya Cruise 5, Nkasa anati sazayimbiranso andale ndi kuyimba m'misonkhano mwawo, komanso iyeyo anali wokwiya kuti sanalandire ndalama iliyonse pa nyimbo yomwe inatchuka kwambiri mdziko muno ya Mose wa Lero, imene amatamanda Amuthalika. Pamene anthu m'maganizo mwawo munaliza kuti Nkasa anasiya kuyimbira nyimbo ndi kutamanda anthu andale, anthu ambiri anatutumuka atamuona Joseph Nkasa atavala makaka achipani cha MCP uku akuyimba nyimbo zotamandanso andale amene amati sadzawayimbiraja. Poyankhulapo atafunsidwa za nkhaniyi, mtsogoleri wa bungwe loyang'anira oyimba la Musician Association of Malawi, MAM, anati zimene akuchita Nkasa ndizomveka, popeza iyeyo ali ndi banja limene likudalira iyeyo ngati bambo kuti adziwapasa chakudya. Achilwa anafunsa mtolankhani amene amafunsayo kunena kuti ngati anthu mdziko muno atasiyise Nkasa kuyimbira andale, kodi mumudyetsa? Iwowa anaonjezanso kunena kuti sakudziwa kuti Nkasa ndi chipani cha MCP ayankhulana zotani, koma anati pali zina zimene munthu umakanika kukana poti amatha kukupatsa ponona. Akondwani Bright Simbota, amene ndi mphunzitsi wa nyimbo ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Malawi, anayankhulapo pa nkhaniyi ponena kuti Nkasa ndi woyimba amene wakhala akuyimba nyimbo zotamandira ndale komanso wakhala akuyimba zolimbana nawo. Pa ichi Asimbota anati Nkasa ndi woyimba amene ndi waluso kwambiri, ndipo ndi chifukwa chake andale onsewa amabwera kwa iyeyo ndi kumuwuza kuti awapangire nyimbo.